Tere hommikust, käes on teisipäev ja mina panen ennast päevaks valmis ja teate, mis? Mul tuli Instagramis arhiivis ette 6 aasta tagune pilt, kus ma olin nagu väga intens nende fake freckle'itega. Tähendab siis kunsttedratähnidega. Ja no see oli nagu too much, aga ma olin nagu mingi... ma tahan neid uuesti teha, nii et ma tegin oma miksi siia korgi sisse valmis. Põhimõtteliselt ma panen lihtsalt setting spray'd ja sükest sooja pruuni lauvärvi ja siis, no bronzerit võib ka panna ja siis ma lihtsalt pritsin seda endale näkku. Niimoodi jäävad minu arust kõige loomulikumad. Ja siis kui sa kohe käid näpuga natuke üle ka, siis saad nagu veel neid veits niimoodi tuhmistada. See siia veits liiga palju, aga siis käid veits puudripintsliga ka veel üle ja ongi fine. Okei, ma arvan, et see on piisav. Minu arust need fake freckle'id teevad kohe nii palju värskemaks kogu looki, noh, on ju. Igatahes nüüd on aeg süüa kiire hommikusöök. 2 munasaia ja väiksed hapuvurgikesed on minu hommikusöögiks. Ja siis, kas ma üldse ütlesin, et mis... vist ütlesin, et ma lähen küüntesse. Reaalselt need on olnud ühed mu kõige lemmikumad küüned üldse ja ma usun, et ma teen neid veel. Nii ilusad, alles üleeile mul tuli üks kivike lõpuks siit ära, aga muidu need on püsinud nii hästi. Need on laav. Mul on tänaseks ka nii äge mõte, vaatab, kas me saame seda teha või siis me teeme ühe lihtsama variandi, aga jah, kuna ma olen minemas esimest korda Kroonika meelelahutuse auhindade galale, siis jah, mul on nagu see on mõttes, et need küüned sobituksid kogu mu outfitiga ja siis samas nagu suveküüned ikkagi on ju, et jah. Vaadake, kui ägedad. Reaalselt. Oh my god. Kui lahedad. Nii. Ma peale küüsi lihtsalt korra vaadake neid veel nagu. Vaadake, kui ägedad. Mul tuli Instas ette mingi inspo pilt ja ma olin mingi... Ma tahan neid. Jällegi nagu, need ei ole too much, aga need on nagu lahedad. Igatahes käisin küüntes ära, siis jalutasin ja siis ma käisingi H&M-is, ma tahtsin pesu osta ja siis mõtlesin, ma vaatan ehted üle, et sinna Kroonika peole ma tahtsin nagu midagi juurde natukene ehete mõttes. Et kaelakeesid mul on küll, aga just nagu käevõrude mõttes ja sõrmuseid vaatasin ka. Ehk siis, kuna mul on helesinine kleit, siis ma nägin sellist lihtsalt komplekti. Mõtlesin, et see sobib. Et natuke kuldselt ja siis selline helesinine pärlikee. Ja siis ma ostsin veel sellise sõrmuse komplekti. See peo teema on Vahemere šikk. Ehk siis ma tahtsin nagu, et olekski, kuna mul on helesinine kleit, et siis kuldsed ehted, kuldsed kingad, siuke pärlitega kott, mis kusjuures ootab mind pakiautomaadis ja kas tellisin kellegi käest. Ja siis jah, nagu need sõrmused tundusid, et need võiksid hästi sobida ka. Ja sellised ka, mida ma ilmselgelt veel kannaksin. Nii, siis ma ostsingi mingit pesu, nüüd neid pükse läheb alati vaja suvel, eriti on igast mingi valged riided ja niimoodi, et siis ei paistaks midagi. Siis mingi leopardi mustriga kombo. Ja siis lambist ma lihtsalt nägin seal seda pidžaamasetti. Ma mõtlesin, et see oli nii nunnu, et ma lihtsalt tahtsin seda ja võib-olla äkki, kui on mingi väga palav suvepäev, siis isegi ma käiks sellega niisama. Aga ma ei proovinud seda, nii et ma ei tea täpselt, kuidas see seljas on. Igatahes selline maika topikene ja siis siuksed väiksed shortsid lihtsalt nii nunnu ja jah,
sellised ostud olidki ja siis ma käisin veel toidupoest läbi, tulin koju ja issand, kui hea see Big Maci taco oli. Mulle nii meeldib seda teha, see on nii lihtne toit ja nagu maitseb nii hästi. Ja nüüd ma pean monteerima oma Horvaatia vlogi, ma eile alustasin sellega juba, aga seda materjali on nii palju. Noh, te juba teate, kui pikk see on, sest teie jaoks on juba üleval, aga ma ei tea, nagu esimesed 2 päeva on juba mingi üle 30 minuti. Ja ma olin ju 7 päeva, no 6 tehniliselt. Ühesõnaga ma ei tea, ma ei taha tavaliselt, et videod nagu üle tunni aja pikad ka oleksid, sest et see tundub lihtsalt nagu liiga pikk. Igatahes, jah, ma pean monteerima. No nii, ma jõudsin veits videot monteerida ja nüüd ma saan Piiaga kokku ja mul on päris äge outfit minu arust. Ma ei tea, ma nagu lambist tulin selle kombo peale ja ise olen väga rahul. Igatahes, ja see pross on ka täiega lahe, Sheinist tellitud. Annab minu arust kohe nagu nii palju juurde sellele pintsakule. Aga igatahes me lähme Solarise rooftopile, sest et issand, see oligi 6 aega tagasi, kui ma seal esimest korda käisin ja mulle nii meeldis seal. Me Anetega leppisime ka kokku, et me kindlasti lähme veel sinna. Aga vahepeal kas ei ole ilma olnud või mis iganes muul põhjusel ma ei ole sinna rohkem jõudnud. Aga nüüd lähme Piiaga sinna. Käes on kolmapäev, ma käisin just trennis, tegin ülakehapäeva, veres on väga soe. Tegelikult seda fliisi mul isegi poleks vaja. Kas meil on suvi? Wow. Igatahes nüüd ma lähen koju ja siis ma jõuan äkki paar tööasja teha, aga kell 1 on mul juuksur ja ma lähen Seie stuudiosse. No nii, ma olen nüüd siin ennast valmis panemas. Ma tegin eile ära midagi, mida ma olin piinlikult kaua edasi lükanud. Vaadake lihtsalt neid puhtaid pintsleid. Kui mõnus, ma pesin siis oma pintsleid ära. See oli tõesti, ma oleks pidanud juba ammu neid pesema. Igatahes nüüd ma lõpuks tunnen, et nende puhaste pintslitega ma võin minna oma uue meigi kallale, mis ma reisilt ostsin. Ehk siis ma nüüd kasutan esimest korda seda Fenty Beauty kreem bronzerit. So excited. Kuigi ma ei ole kindel, ma viimasel ajal kuidagi selles pintslis ei ole enam kindel, mida ma olen siin kasutanud. See on Douglas Angled Blusher Brush. Et võib-olla see on nagu liiga tihe bronzeri jaoks. No, esmamulje hea, väga nagu kreemine, hajub ilusti. Tooni osas ka mulle tundub, et ei ole nagu liiga tume. Ma korra kartsin, et äkki võtsin liiga tumeda, sest see oli nendest 3, mida ma seal nägin värvivalikus nagu kõige tumedam, siis ma olin mingi okei. Aga tegelikult ma usun, et neil on nagu rohkem toone kui 3 ja see ei saaks nagu olla kõige tumedam toon üldse. Nüüd kohe huvitab, et kauaks mulle sellest jätkub, sest see maksis 40 €. Minu arust nagu 40 € selle eest on nagu veits palju, aga noh, ma ostsin selle nii, et kui leidub inimesi, kes ostavad selle raha eest, siis muidugi pane see hind on ju. Muide, nüüd muidugi natuke juba läks jumestuskreemi siia, aga ma tahtsin teid update ida, et mu see kapillaar ongi põhimõtteliselt kadunud siit silma alt, see punane täpikene, mida ma käisin laseriga eemaldamas. Ja ma ei tea, äkki see veel kaob ära, aga mul on siuke tunne, et nüüd tekkis siia uus. Ja ma ei tea, kas see saab nagu seotud olla. Aga see on lihtsalt ju haige kokkusattumus, et ma lähen eemaldan ühe ära ja siis tuleb järgmine. Nagu, et kas siin on, mis siin toimub. Igatahes siis ma ostsin selle Morphe kontuurimis pulgakese, mida ma tahtsin just nagu nina ja huulte jaoks kasutada, nii et proovime seda, kuigi seda ma tegelikult eile natuke kasutasin juba. Esmamulje oli hea. Ja et seda ma olen nüüd tõesti nagu otse nahale kandnud, muidu te teate, mulle meeldib nagu neid kontuuritooteid pigem nagu võtta pintsli peale ja siis kanda nahale. Aga seda ma olen nüüd nagu otse nahale ka kandnud. Ja see on nagu ilusti ära hajunud. Huuli on küll sellega nagu mega mõnus ja kiire teha. Nagu põhimõtteliselt panedki nagu suht suvalt nagu huulepliiatsit, aga ei pea üldse nii täpne olema ja siis nagu õrnad selle
pintsliga üle ja ongi tehtud. Nii, no praegu näeb crazy välja. Igatahes siis mul on see Natasha Denona concealer, kusjuures ma kodus vaatasin alles, et tegelikult mul ongi see sama nagu tumedusaste, kus mul see nüüd on. Lihtsalt mul on varasemalt ostetud Y2 ehk siis Yellow 2 on nagu see tooni nimi ja see on Neutral 2. Nagu et ikkagi 2 on see tumedusaste, aga kuna ta ei ole nii kollane, siis see tundub ka minu arust heledam. Ja nagu mulle tõesti väga meeldib see concealer. Ja mu silmakuivus on vist nüüd ka möödas õnneks. See oli päris haige, kui palju siuke pisik asi võib ebakindlust tekitada, sest et see nagu ulatus nagu siia silma alla nagu või sinna silma sisenurka niimoodi, et see tekitas nagu see silma, kuna see oli nii kuiv nahk, siis see lihtsalt nägi välja nagu kortsus. Ja see tegi kohe nii palju vanemaks ja ma olin lihtsalt mingi, oh my god, ma ei taha. Aga jah, see kuidagi läks vist iseenesest korda. Või no ma niisutasin küll väga palju, aga mul on tunne, et nagu mu nahas pidi lihtsalt mingi protsess ära toimuma ja sinna ei saanudki nagu midagi väga palju teha. Ilus. Siis, mis põsapuna? Ma panen seda Lancoomi oma. Või kreempõsapuna ma ei ostnud ja kuna mulle need Huda Beauty kreempõsapunad nii meeldivad ja mul on juba varus ka üks see mu lemmiktoonis, siis ma seal Sephoras Splitis hoidsin ennast nagu tagasi selles osas, et nagu ei ole vaja reaalselt. Et kasutaks ära need, mis on ja siis võib uusi vaadata. Nii, siis ma ostsin ju minisuuruses selle Cherry Blossom Cake toonis puudri, ehk siis siuke heleroosa. Väga huvitav. Ma küll arvan, et tegelikult nagu suures plaanis see ei tee väga suurt erinevust. Ja sellepärast ma ka alles nüüd selle ostsin, see on juba mõnda aega väljas, aga ma kuidagi tundsin, et vaevalt, et see midagi nagu mega revolutsioonilist on. Aga siin ma nüüd olen ikkagi seda proovimas. Nojah, see on nagu ilus, aga kas ta jääb väga palju erinevama tulemusega kui see minu tavaline Pound Cake toonis puuder? No, minu arust mitte, aga võib-olla ma peaks need kõrvuti panema, siis nagu äkki näeks mingisugust erinevust. Aga no selles suhtes tore, et ta ei jää nagu mingi heleroosa silma alla, sest et see võiks minu arust nagu imelik välja näha, kui mu silmaalune on heleroosa, kuigi no viimasel ajal siin sotsiaalmeedias näeb igasuguseid huvitavaid trende, aga ma arvan, et kõikide nendega ei ole vaja kaasa minna. Nii, ma mõtlen, kas mul on siin midagi veel, mida näidata. Vist ei ole praegu. Mingid silmatooted on, mis ma ostsin, aga neid ma täna ei pane. Need on nagu sellised suured sädalused või nagu suurte tükkidega sädalused. Ehk siis need olidki meie uute toodete testimised. No nii, vaatame üle selle before seisu nendel juustel. Ega siin midagi katastroofilist ei ole, mul on lihtsalt nagu tahakski värskendada juureosa, triibutan nagu ikka, et midagi selles suhtes drastilist ei tee, aga kuna homme ongi need Kroonika meelelahutusauhinnad ja mõtlesin üldse, et nagu suveks värskemaks ja siis ma arvan, et mul ongi nagu terve suvi korras, ma ei pea rohkem minema ja siis sügisel uuesti. Igatahes jah, ma siis nagu ma enne mõtlesin, ma lähen seesse ja Maris on siis minu juupsur. Ja ma jäin lihtsalt eelmine kord nii rahul, et ma tulen kohe kindlasti siia veel. Nii et seda ma nüüd teengi. No nii, Maris, ma olen nüüd korralikult juuksekreemi kasutanud, niisutanud, siidist paljapüüriga maganud. Mis sa ütleksid mu juuste olukorra kohta praegu? No ma arvan, et on paremad, on ju, et eks ikka blondidel me näeme seda murdumist, eriti siin näo ääres, on ju, aga ma tunnen ikkagi, et natukene läheb paremini läbi see käed ja kõik asjad ja näpukesed, nii et ma usun, et kuna juuksega me ei saa niimoodi, et me hakkame üleöö lähevad paremaks, aga ma usun, et sul on õigel teekonnal oled, ütleme niimoodi. No, väga tore.
no nii, siin ei ole üldse valgust. Ja ma tahaks seda fresh looki näidata. Igatahes nii ilus ja hele. I love it! Me tegime natuke seekord nagu paksemalt seda nii-öelda money piece'i siin ees. Ja olen super rahul selle tulemusega. Ja siis peale juuksurit ma käisin kiiresti kaupsist läbi ja proovisin erinevaid eyelinereid, sest et mul tuli meelde, et ma tahtsin ju teha homse sinna Kroonika peo jaoks nagu mingi ägeda silmameigi, kuigi ma veits muretsen, sest et iga kord, kui ma mõtlen, et ma teeks midagi teistsugust ja ägedat, siis lõpuks ma ei ole rahul, sest et ma ei ole harjunud sellega ja siis on kuidagi imelik ja siis ma ei fiili ja ühesõnaga ma ei tea, aga tegelikult oleks nagu äge midagi teha ja siis ma lõpuks ostsin 2 erinevat NYX-i linerit. Ostsin kollase, kuigi mul võib-olla isegi on see olemas, aga ma mõtlesin, et võib-olla see on ära kuivanud ja mis iganes, ma parem ikkagi võtan. Ja siis teine ülipigmenteeritud, siuke ilus sinine. See on küll natuke teistsugune sinine, kui mu kleit on. Ta on rohkem nagu türkiisikas kui mu kleit. Aga igatahes ma mõtlesin, et ma võtan need 2 ja ma homme mõtlen, mis ma teen, sest ma praegu veel ei tea, et vaevalt, et ma neid mõlemaid kasutan. Ma arvan, et ikkagi kumbagi neist. Ma otsin veel inspot, ma ei tea. Ja siis ma käisin Kaubamaja toidumaailmas ja ostsin premium selektsiooni asju. Reaalselt premium. Alustame. Suvikõrvitsa potaadikotletid. Noh, vaadake. Premium tähendab seda, et sa ei osta seda iga päev. Ma ei osta selliseid kotlette iga päev. Ja ma mõtlesin, et why not las nad olla külmikus olemas. Siis ma ostsin oma lemmiku Nopri kohokese. Lavit ma ei ole seda ammu söönud. Ma mõtlesin, et see on väike treat myself. No see nüüd ei ole premium, aga toidu jaoks, mida ma küll ilmselt täna veel ei teegi ja ma ei tea, kas ma siis homme. No ühesõnaga, ma ei tea, millal ma veel teen, aga mul oli vaja toidukoort, nii et ma võtsin selle kaerakoore. No see ka nüüd ei ole premium tomatipasta. Ja siis ma nägin seal seda uut Acai Red Bulli. Ma ei ole kuulnud, et keegi sellest räägiks. Nagu ma nägin, et kui see tuli, et nagu oli mingi see on uus. Aga ma ei ole kuulnud, et keegi ütleks, et see on mingi oh my god kui hea või oh my god kui halb. Igatahes saab siis ära proovida. Ja siis ma nägin, et Marvi mõned tooted olid soodukaga. Nii et ma võtsin need grillkrevetid. 250 grammi, see oli mingi 6 midagi soodukaga. Jürgi või marinaadis. Sonjam. Nii et sellised ostud ja tegelikult mul ongi kõht meeletult tühi, sest ma sõin viimati hommikul enne trenni minekut. Ja mul on tegelikult 1 ports jäänud veel seda hakkliha, et teha endale seesama, mis ma eile sõin, see Big Mac taco. Nii et seda ma teengi, söön ja siis lambist mul on nagu terve päev lihtsalt ära läinud. Aga no jah, see juuksuriskäik võtabki aega. Nii et ma tahaks tänase õhtuga veel valmis saada oma vlogi. Ma ei tea, kas see on isegi võimalik. Eks ole näha. Ja siis ma peaksin veel minema jalutama esiteks, et samme koguda ja teiseks mind ootab pakiautomaadis kott homseks. Nii et sellel peaks järgi käima. Ma pean ütlema, et elu kuidagi viimasel ajal ei soosi üldse seda minu töö tegemist. Mul tuli eksprompt issi külla, siis me nüüd paar tundi jutustasime. Ja ma ei ole jõudnud selle vlogiga eriti kaugele. Aga ma üritan nagu kõike chillilt võtta, kuna peale seda reisi on olnud nagu siuke hea vibe sees ja siuke mingit sorti nagu rahu kuidagi, rohkem kui enne reisile minemist. Siis ma proovin nagu seda rahu endaga kaasas kanda, et ma ei läheks liiga nagu sabinasse kõikidest töökohustustest ja asjadest, et isegi kui on teha, siis küll jõuab kuidagi tehtud ja nagu proovin kuidagi niimoodi seda asja võtta, kusjuures issand, kell on nüüd 9 läbi. Aga ma pidin ju veel jalutama ka minema, samas nagu pimedas ju ka ei tahaks minna, issand jumal. Ma mõtlen, et äkki ma teen niimoodi. Kell on 21.17.
ma monteerin pool tundi, siis ma jõuan veel nagu valges jalutada pakiautomaati ja tagasi ja siis ma jätkan vlogiga. Nüüd on väga hiliseks jäänud see töö tegemine, aga no, mis sa teed? Elu on niimoodi. Ups, lambist on möödas 3 tundi ja kell on 10 läbi juba. Ja ma pean minema reaalselt, hämaraks hakkab minema. Aga ma tahan kindlasti ikkagi täna käia järgi sellel pakil, sest see on see kott, millega ma tahan homme minna ja ma tahaks nagu ikkagi läbi proovida oma outfiti. Ja nagu üldse samme on vaja, nii et okei, ma nüüd lähen. Ma olen nii sees lihtsalt selles vlogi monteerimises. Ja mul on jäänud veel editida nagu 2,5 päeva ja see on juba tund aega pikk see vlog. Ma ei tea, mida sealt välja lõigata, ma ei tea, kuidas seda teha. Kas ma panen selle lihtsalt nagu mitmes osas ülesse? See on ka võimalus. Ma ei tea. Oh my god. Ma käisin oma jalutuskäigul ära. Võtsin pakid välja. Jõudsin koju, istusin maha, mõtlesin, tahaks raamatut lugeda. Ma ikkagi ei viitsi seda vlogi rohkem monteerida, kell on reaalselt 11. Ja ma sain 9000 sammu kokku, nii et sellega on hästi. Ma sain just aru sellest, et ma pean täna oma nahka koorima ja tänni peale panema. Issand, kuidas ma ei viitsi. Aga no, valgena ma, okei, päris valge ma ei ole. Ma sain ikkagi puhkusel ka nagu tänni peale, aga no mitte piisavalt, et ma sellega sinna Kroonika peole läheks. Oh my god, kuidas ma ei viitsi. Aga no, ma ei viitsi ka valgena peole minna. Appi õudne. Ja sellega ma täna seal lõpetan. Lihtsalt teadke, et ma lähen praegu pessu, siis ma kuivan, siis ma panen tänni peale, siis ma kuivan ja siis ma alles saan magama minna. Tere hommikust, käes on neljapäev, nagu me näeme, siis ma sain edukalt tännitud eile ja siis mul tuli veel meelde, et ma pidin oma halo pesema ja selle ma sain ka tehtud. Nüüd see veel natukene siin kuivab, aga enamjaolt vist on kuiv. Nii et jah, mul oli veel õhtul oma jagu siin teha. Igal juhul, täna on nii ilus ilm, aga mina jõuan sinna õue alles õhtul, kui ma lähen Kroonika peole, mis toimub muide Haven Kakumäel ja eile tuli meil, et pidu toimub õues. Ma ei tea täpselt, kuidas see seal siis nagu setapitud on, aga igatahes pidu toimub õues. No see ei muuda minu jaoks midagi, mingit jakki ma küll peale ei võta, see lihtsalt ei sobi mu outfitiga ja õnneks täna on nagu kõige soojem päev, mis üldse meil vist siin Eestis on olnud 25 kraadi. Nii et that's crazy. Igal juhul ma teen endale praegu hommikusööki ja siis ma peangi vlogi monteerima ja siis ma hakkangi juba vaikselt sättima. Siis mul on vaja veel üks koostöö filmida ja ma tahan, et see sättimine oleks selline nagu rahulik. Ja et ma ei tunneks mingisugust nagu paanikat. Mis saaks olla parem kui üks ise tehtud matcha. Kusjuures seda Alpro proteiiniga vanillimaitselist sojapiima ei olnud. Ehk siis ma ostsin lihtsalt vanillimaitselise ja nüüd proovime, kuidas see maitseb. Isegi vist on magusam natukene kui see proteiinimaitseline või proteiiniga. Aga no väga hea.
ja no reaalselt, issand, mis mu häälega toimub? Seda ei ole. Ma ei ole täna rääkinud veel ühtegi sõna, nii et või noh, enne teiega rääkisin, aga see oligi esimene kord, kui ma suu lahti tegin. Igatahes avokaadovõikud. Love it. Maadlen selle reisivlogiga. See on praegu 1 tund ja 45 pikk. Ja ma olen siit juba välja lõiganud kõik, mis vähegi tundub mulle mõttetu informatsioon. Ja ma ei saa seda lühemaks ja keegi ei vaata seda. Või no keegi vaataks jah, aga ma arvan, ma pean selle ikkagi 2 osasse panema, sest et kui ma algselt mõtlesin veel, et ma saan selle 1,5 tunniseks. Okei, võib-olla selle paneks ülesse. Aga 1 tund 45. See on crazy. Ei, ma arvan, et ma lõikan selle nagu 50 minutilisteks osadeks ja panen nagu mingi paaripäevase vahega, sest et no ma ei saa. That's crazy. Issand jumal, ma olen ikka päris. Nii kui on endal tan all ja sa paned fake tan'i peale, siis see nagu jääb ikka korralikult tugevam kohe. Igatahes ma olen jah päris pruun, ma vaatan praegu. Ja kell on nüüd 2:10 minutit. Ma pean lõpetama selle vlogiga praegu. Tahtsin selle nagu täiesti valmis jõudma. See on põhimõtteliselt valmis, aga lihtsalt nüüd ma peangi selle 2 jupiks tegema. Ja igatahes mul on vaja nüüd skincare teha. Ja ma teen siis täna sellise põhjalikuma koduse näohooldusrutiini. Nii, no täna esiteks ma ütlen kohe ära, mul on hambavalgandusribad, nii et sellepärast mul on veits imelikult. Täna lähevad kasutusse kõik mu näohooldusmasinad, mis mul vähegi on ja ma proovin lihtsalt kodus teha Waterface jõusaali. Näojõusaali siis. Ehk siis ma arvan, ma alustan sellega ja proovime selle näo kuidagi nagu rohkem liftituks saada ja siis ma lähen edasi selle juurde. Nii et ma arvan, ma panen lihtsalt nagu praegu niisutava kreemi, et see kuidagi paremini veits nagu näol glaidiks. See masin, see on see Endolift. On Endolift või? Jah, Endolift. Issand, miks mul jälle mingi kuivus siin silmanurgas on? Täitsa pekkis nagu reisi ajal see läks ära, aga praegu ma jälle tunnen seda. Kui häiriv, kui kahju. Wanna be closer when you just try me out. Two souls, different directions, same hope, different perspectives. I'm trying, I know you're trying, babe. Ma siin tein oma meiki, ma kasutasin täna Estee Laudeuri jumekat. Mõtlesin, et see on nagu kindla peale minek, kuigi tegelikult ei juhtuks ka mitte midagi, kui ma kasutaks Maybellini Superstate'i, aga see on rohkem siin ajus mingi teema. Ja siis põsapunasid. Ma panin seda kombot, mida ma olen siin ka juba teiega jaganud. Mulle lihtsalt tundus, et see võiks nagu siuke juicy ja glowy välja näha. See Maybellini Sunkisser toonis 40 ja Kiko 03, siuke sädelev roosa blush, et neid segasin. Ja üle pika aja mõtlen, et ma proovin tolmpuudrit silma alla panna, ikka Huda Beauty oma. Täna siis seda Pound Cake toonist tavalist, mida ma kasutan. Et ma panen selle pintsliga kunagi, kes on siin kauem olnud, mäletab, siis ma kasutasin kogu aeg siukest nagu pisikest lauvärvi pintslit, et puudrit silma alla kanda, et saaks hästi õhukese kihinasele. Nüüd viimasel ajal ma olen nagu seda puudripatja kasutanud, aga ma kuidagi mõtlesin, et äkki, kuna mul jälle praegu on seal see kuivus ka, et äkki ma saan nagu hästi õhukese kihinasele ja kuidagi ta jääb äkki parem. Aga ega ma ise ka ei tea. Õnneks see kuivus ei ole nagu kõige hullem, see oli vahepeal ikka nagu väga käest ära. Aga ma ikkagi ei ole nagu aru saanud. Aga ma peaks kirjutama sinna ilukliinikusse, kus ma käisin, et kas see võib olla sellest laserist. Et ma lihtsalt nagu saaks aru, nagu, et mis siin nagu toimumas on, et miks see silmaalune ja silmalaug nagu on siuksed. Sest ma olen nagu väga segaduses. See jäi küll praegu väga ilus. Niimoodi pintsliga kandes. Tunnen, et selle väikse pintsliga ma saan sinna kõikidesse väikestesse
mikroportsukestesse. Tahaks aega maitse mõttes nagu Red Bulli juua, aga ma ei tea, miks. Mul on täna kuidagi mingi ärevus on sees. Ma ise nagu ei tahaks uskuda, et see on sellest nagu kroonikapeost. Mul nagu ei ole sellega seoses eriti palju mingisuguseid tundeid. Aga ma ei tea, kui ma monteerisin oma seda vlogi ja siis tundus, et see on nii pikk ja kuidagi ma lootsin, või ma olin suht kindel, et täna ma saan selle kindlasti nagu valmis ja kõik sellega ühele poole ja siis ma ei saanud, siis nagu tuli mingi sobind sisse. Ja ühesõnaga ma ei tea, siuke hästi nagu pinges tunne on sees ja nagu täiega tahaks nagu kuidagi nagu lõdvaks lasta, aga millegipärast on see raske, nii et igatahes selle kõige juures ma arvan, et see Red Bull praegu kasuks ei tule, nii et ma ei hakka seda ikkagi jooma. Noh, tegelikult iseenesest võiks ka ju mingi Heavenly võtta näiteks kõrvale, aga siis ma juba mõtlen, et on mul üldse vaja mingit magusat jooki juua. Ei ole ju. No kuigi Heavenly's on vähe suhkrut, aga ikkagi. No nii, ma olen nüüd jõudnud oma meigis sinna kohta, kus oleks vaja siis mingisugune huvitav element sisse tuua. Et mul on nagu siuke basic silmameik tehtud. Issand jumal, see näeb kuidagi nii võõras välja. See liner lihtsalt. Aga nagu ma ripsnud ka värvin niimoodi, siis peaks nagu okei olema. Igal juhul mul on siuke kivikeste komplekt ja siin on tegelikult nagu väga ilusad sinised kivikesed, mis mu kleidiga nagu väga hästi sobiksid. Nüüd probleem, see on natuke teistsugune sinine. Ma nüüd proovin käe peale. Et kas see on nagu häiriv erinevus? Vaadake, kui pigmenteeritud see on lihtsalt. Väga ilus hele sinine, aga ta on nagu siukene sooja alatooniga. Et kui ma nüüd panen siia juurde sellist värvi kivikesed, ma ei tea tegelikult, kuidas ma neid kivikesigi veel panen. Okei, teine midagi. Need on nagu erinevad sinised, et kas see on nagu häiriv. Ma ei tea, aga mul ei ole teist variant. Noh, hõbedased kivikesed on ka ja mingid igast helerohelised siin, aga ega need ju paremini siis ei sobi. No see helerohelisega on tegelikult päris huvitav. Reaalselt keegi ei näe mitte midagi. Sorry, ma lihtsalt ma ei saa teine, et ma ei tea. Ma nii kardan ka, et ma rikun ära, nii kui ma panen selle sinise lineri. Kollane oleks nagu, ilmselt mulle meeldiks rohkem, aga lihtsalt see kollane jääb kuidagi liiga nagu out of place nagu lambist, et noh, mul ei ole mitte ühtegi muud kollast elementi. No kuigi kuldsed kingad on, aga need ei jää nagu nii eriti näha. Aga väike kollane siia, see oleks samas fun. Ma ei tea. Ma leidsin, omega, kas seda muidugi jagub nii palju, see on suht ära kuivanud, aga ma leidsin oma varudest rohkem sellise hele sinine nagu mu kleit. Vaat see hele siin. Okei. Ma kasutan seda. Ma kardan. Ma ei saa, ma panen teid kinni ja näitan pärast, muidu ma olen pinge peal. Okei. This is the look. See sinine liner on väga krasti ja ma loodan lihtsalt, et see nagu reaalselt ei pudene ära ennem, kui ma sinna kohale jõuan. See liner ja see kõik, see on väga harjumatu, see on väga dramaatiline. Mis meil siin toimub? Igatahes, ma ei tea nüüd, kas panna siia mingi kivikesi juurde või mitte. Ma kohe ei pane, ma veel mõtlen sellele. Ja nüüd ma pean ära filmima Stockmanni koostöö. Ma ei tea täpselt, kuidas ma seda teen. Igatahes. I will figure it out. Nii. Koostöö sai filmitud. Ma ei ole ikka veel suutnud otsustada kivide osas. Kas ma panen neid, kas ma ei pane neid. Ma peaksin nüüd proovima oma kleidi ja koti kombot. Ma ei ole teile vist seda kotti ikka näidanud. Igatahes ma proovin kõik kingad, kleit, kott, sest ma ei ole kõiki neid koos proovinud ja ehted. Nii et peaproov algab nüüd. No nii, selline on minu kleidikene. See on Club Londoni kleit. Ja ma praegu vaatan, et mu juuksed on veits külmemat tooni kui mu halo. Ja see natuke häirib mind, aga ma loodan, et kaugelt ei märka seda. Siis ehtekesed. Ja tegelikult nüüd on ikkagi koti probleem. Sest et see, mis ma jagast sain, on siin. Aga ta jääb kuidagi nii kahvatu siin juures, nagu ta ei anna väga palju siia juurde.
Siis ma pidin Aleksandriale andma selle, aga nüüd ma vaatan, et see sobiks ka mulle siia. Me lähme Aleksandriaga koos, ta tuleb minu juurde kohe. Ja noh, tegelikult ju sobiks siia ka minu kannikott väga hästi. Nii et ma ei tea, ma näitan Aleksandriale ka kõiki variante ja siis valime koos. Ja noh, siia käele ma panin siis sellised käevarud ja sõrmused. Aga ma tunnen ennast küll väga ilusana selles kleidis. Siin all on mul need kuldsed varbavahed, mis ma reisilt ostsin. Ja see on väga nagu raske ja korralik ja topeltmaterjaliga kleit, nii et ma olen nagu väga impressed, et kui mul on edaspidi midagi vaja, siis ma kindlasti julgen sealt Club Londonist tellida. Ja see tuli päris kiiresti ka mingi 4-5 päevaga. Aasta veebihääl. Nominendid on teie ees. Andke talle tühi kontserdisaal ja tema podcast müüb selle loetud tundidega välja. Ta on aus, otsekohene ja kõigega kursis. Salajuttude saatejuht Mallukas. Andekas koomik, kes tõestas, et pohmell ei tähenda peavalu, vaid edukat podcasti formaati. Auhinda aasta veebihääl esitleb Gold Time. Auhinna annab üle teleekraanide teemant, saatejuht, kes kannab 2023. aasta seksikaima naise tiitlit. Keili Sügiäinen. Aasta veebihääl. Tema hääl kõlab veebist väga palju kaugemale. Tal on mõju ja võimu. Aga mul on eriti hea meel, et sel aastal ta otsustas kasutada oma häält, et teha midagi, mida mitte keegi teine ei suutnud. Ta lõi sellise veebilehe nagu ettevaatus.ee ja ta on seisnud mitte sadade, vaid tuhandete eestimaalaste eest. Aitäh, et sa kaitsed alati nõrgemaid. Aasta veebihääl on muidugi Mallukas. Malluka häälel on veebis erakordselt suur mõjuvõim ja nii ei jää tema välja Tere õhtust, Paljune Kroonika ja mul on suur au anda antud auhind üle ja lisaks sellele kroonitud munale tuleb juurde üks väga koorene auhind ehk siis preemia poolt suve lõpuni tasuta jäätised, nii et me kohe saame teada, kelle juures me hakkame käima, et neid jäätised süüa. Aga aasta teletäht on Roald Johansson! Palju õnne! Ahul pihku, kui maailm mahub hoida kinni. Tahad sulle mööda vaid. No sa võitsid just! Jaa, esimene kord elus! Need on kuldsed ka, isekas, ma kannan kulda. Vau, kui ilus. Ilusad. Ma lasen käe peale. Tere hommikust, käes on laupäev ja mul jäi eile vlogimine vahele. Mul oli kohutav peavalu ja ma jamasin mingisuguste tööasjadega. Õhtul lõpuks ma läksin jalgrattaga sõitmas, ma ütlesin, et ma pean kodust välja saama ja liigutama ennast. Jalgrattasõit lõppes sellega, et mul tuli sõidu ajal pedaal ära. Nii et ja ma ei saanud seda ise enam tagasi ka, kuidagi see nagu ei läinud sinna, igatahes õnneks homme tuleb issi külla ja siis ta saab mul aidata selle tagasi vast panna. Igatahes ma kuidagi eile tundsin, et see vlogimine nagu tekitaks stressi minus, nii et siis ma ei vlogin teile, aga siin täna me jätkame. On aeg süüa hommikusööki ja mul on siin pasteedisai, avokaado munasai, natuke hapukurki ja tomatid ja ma tegin jällegi ja matcha latte.
ja kuna mul oli eile nagu siuke pooleldi nagu puhkepäev või võtsin rahulikum, siis täna on mul full tööpäev ja mind ootab ees podcasti salvestamine, podcasti monteerimine. Siis ma pean ikkagi homseks selle oma reisivlogi valmis saama. Ilmselt siis läheb 2 osas ja siis ma vaja üks koostöö monteerida. Ja ühesõnaga jah, palju on teha. Õnneks ilm on halb või vihma sajab, nii et mul ei ole kiusatust minna, ma ei tea, randa või üldse õue. Seega saan keskenduda lihtsalt tööasjadele. No nii, ma tegin endale meigi ära. Ausalt öeldes ma mõtlesin, et ma teen midagi juustega ka, aga ma ei viitsi. Nad lihtsalt on niimoodi. Ja ma ei viitsi. Aga mul on avamata siin Kroonika peolt saadud kingitus. Muide, peo kohta nii palju, et väga tore oli. Ilmaga vedas täiega. Ja ma tundsin ennast oma kleidis väga ilusana. Ja väga nagu mõnus õhtu oli. Ja pärast seal Havenis toimunud pidu me läksime veel Telliskivisse edasi. Igatahes anti sealt kõigile kaasa. See ei olegi minu kingikott või? Siin ei ole päris kõiki komponente, mis siin alguses olid. Lihtsalt, kuna me olime seal Telliskivis, siis kõigil olid need kingikotid ja siis ma arvan, et need läksid segamini ka ja ühe vee vist ma juba jõin siit ära ka. Ma väga täpselt ei tea. Igatahes vett oli siin. Siis mingisugune selline asi. Ma ei tea, mis see on isegi. Siis Kroonika. Kroonika sai 30-aastaseks. Ja see on siis eriväljaanne. Ja siis siin on ka see. Ja siis kodueri ka. Issa, mul ei ole nii ammu füüsilisel kujul ajakirja olnud, et täitsa kohe tundub mõnus võtta see kätte ja natuke lugeda. Nii, mingi Phoenixbeti kingitus. Ja siis Goldtime'i poolt oli kõigile selline ehtekarp kivikestega. Ülinunna, aga nagu ma ei tea, kas ma seda kasutan. Aga ilus nad igatahes välja küll. Ja siis karamellikommid. No cute. Igatahes. Nüüd ma pean setupi valmis panema ja hakkama podcasti salvestama. Okei, ma avastasin just, et mul ei ole mikrofonid laetud. Igatahes ma nüüd siis panin mikrofonid laadima või mikrofoni ja saatja. Ja siis ma kasutan siis seda aega, et nii kaua koostööd monteerida. No nii, ma siin sain oma koostööasja valmis ja ära saadetud. Ja siis nii kaua, kui mul mingid asjad laadisid, siis ma mõtlesin, et mida tarka ma saaksin praegu teha nagu mingi 2 minutiga. Sest ma lihtsalt nagu istusin. Ja siis ma mõtlesin, et ma sorteerin oma meigisahtlist huuletooteid vähemaks. See on lihtsalt nagu overflowing. See karp, mis mul on huuletoodete jaoks. Ja seal on kindlasti nagu väga palju sarnaseid asju, aga ma kaevasin sinna põhja poole ja sorteerisin välja need tooted, mida ma lihtsalt ei kasuta ja mis mõned kindlasti on nagu juba vanaks läinud selle aja jooksul, mis nad on seal istunud. Aga mõtlesin, ma näitan teile ka, mis ma välja sorteerisin. Üks, mida ma kasutasin vahepeal kogu aeg ja tegelikult tahtsin isegi juurde osta, aga seda tooni lihtsalt ei olnud enam, on Catrice'i Powerful Lip Care. Igatahes mingi huulepalsam põhimõtteliselt tooniga Charming Rose. Täiega ilus ja niisutav ja hea oli see, aga see esiteks sai mul põhimõtteliselt otsa. Ja nüüd see on liiga vana, et seda kasutada, aga kui ma peaks seda poest leidma, siis seda ma võiks juurde osta küll. Siis vahepeal ma kasutasin huulte niisutamiseks, nüüd see on nii rõvedaks kuidagi siin huulte toodete keskel läinud. NYXi This is Choice Glossi. Sellel on mingi hästi õrn toon, aga tegelikult on lihtsalt nagu läbipaistev siuke mingi mõnus asi, mida peale panna. Siis tegelikult, mis mulle meeldis, aga lihtsalt see on mul nüüd vanaks läinud siin, kuna kogu aeg tuleb nii palju uusi peale, siis ma just ei kasuta lõpuni asju. Clarence'i Lip Perfector. Mul oli ta toonis 07. Võib-olla see ei olnud nagu kõige lemmikum toon ka, mul võiks rohkem mingi roosaka, mul oli siuke natuke muavi nagu. Aga see on muidu väga mõnus. Siis sellest ma ei osa midagi arvata ja sellepärast ma ei ole seda kasutanud ka. Ma ostsin selle, sest mingi hype oli
NYXi Lip IV Hydrating Gloss Serum. Tundus nagu äge, aga tegelikult see toon ei ole päris minu toon ja ta ei jätnud mulle mitte mingisugust muljet. Siis mida ma kasutasin väga palju, mis oligi mul otsa korral ja lihtsalt jäigi siis seisma, kui see lõpp oli käes, oli This is Milky Gloss NYXi poolt siuke. See mulle meeldis, ma segasin teda alati mingi muu heledama tooniga ka, aga see oli tore. Siis jällegi mida ma palju kasutasin, She Glammi niuke, oi see on kuidagi rõvedaks, aga sädelusega nagu läbipaistavaga sädeluse tükkidega huulapulk. Siis NYXi Slick Click Fat Oil. Ma seda teist kasutan kogu aeg, see oligi mul vist meelelautu soovitajatel ka kaasas. See helaroosa, seda ma kasutan kogu aeg nagu huule keskele panen. Väga meeldib see toode, lihtsalt see, ma tellisingi need 2 tooni korraga ja see jäi mul seisma, sest see ei ole päris minu toon, jällegi liiga nagu lillakas siuke. Aga muidu see toode mulle väga meeldib. Siis Maybellini Superstay Vinyl Ink. Need jällegi toode mulle väga meeldib, aga see toon lihtsalt striking. Siuke fuks ja erkroosa. Ma päris selliseid nagu ei kanna lihtsalt. Ja siis, mis mul jällegi nagu põhimõtteliselt sai otsa. No siit saaks kätte küll veel. Aga siis ta jäi mul juba seisma. Ma ei tea, mul on nagu siin tuleb välja minu mingi ajuhälve. Ma olen natuke sellest varem ka rääkinud, et ma kardan, et asjad saavad otsa. Mulle ei meeldi see, kui asi saab otsa. Siin jällegi mul tuleb alati Maarit meelde, kes tahab, et asjad saaks otsa. Olgu see siis lõhn, ma ei tea, huuletoode, foundation, mis iganes. Ta tahab, et see saaks otsa. Siis minul on vastupidi nagu hirm, et asi saab otsa. Siis ma tihti enne, kui asi saab otsa, ostan juba uue ette ära, et mul ei tekiks seda momenti, kus ma tahan midagi kasutada ja siis mul ei ole. Aga siis juhtub nii, nagu ma praegu näen siit, et mul on nii suur hirm, et asi saab otsa, et ma siis ei kasuta seda enam. Ma nagu seivin selle mingisuguseks oluliseks momendiks, aga siis mul tuleb sinna peale kas uued, ongi võib-olla see sama, isegi see uus, ma teen juba siis selle lahti. Ma ei tea igatahes midagi mu ajus ei kliki normaalselt ja siis jäävad siuksed mingid lõpud, kasutamata lõpud. Vot, ja siis veel üks Vinyl Ink Unrivaled toonis, punane. Mul on teine punane, mis mul meeldib rohkem. Ja siis see on lihtsalt seisma jäänud. Vot see Capricious on mu lemmikpunane, siuke nagu erksam, see on nagu tumedam. Ehk siis, ma vihkan, kui mu näpud on glossiga koos. Igatahes need lähevad siis ära viskamisele, sest kasutatud huulatooteid, isegi kui seal on palju alles. See hügieeni hazard, ma ei anna neid mitte kellelegi. Ma ei müü, ma ei anna, Vot, igatahes nüüd sai see laetud. Nüüd mul peaks olema loodetavasti mikker ka laetud ja nüüd ma saan lõpuks podcasti tegema hakata. Podcast on salvestatud. Ja ma vist kohe ühe jutiga hakkangi seda monteerima. Ja siis on see tehtud ja siis mul ongi jäänud ainult vlogi finalisimine. Ja siis põhimõtteliselt mul on töö tehtud tänaseks. Polegi nagu nii hull nüüd, kui ma juba seda kõike teen. Hommikul ma olin küll mingi, oh my god, ma ei taha tõusta, ma ei taha midagi teha. Oh my god, juhuu! Reaalselt haigutuse pealt hakkan seda klippi tegema. Äge. Igatahes ma sain monteeritud selle podcasti episoodi ja kell saab 6 ja oleks aeg nagu süüa. Ja ma tegin eile nii hea õhtusöögi. Ma panin pannile riivitud porgandi, riivitud suvikõrvitsa, paprikat, sibulat ja küüslauku. Ja siis ma lisasin makaronid, kaerakoort, tomatipastat, juustu ja selle suitsukana. Ja no nii hea kombo lihtsalt. Nii hea kombo, nii et ma nüüd soojendan selle endale ja söön lõunat / õhtust. Ja nii, siin on minu
lõunaõhtusöök ja ma tegin väikse kapsasalati ka juurde. Kas me saame aru, et mulle meeldib kapsas? Jah, me saame aru. Nonii, ma olen nüüd oma vlogikesega ka lõpetanud, podcast sai üles laetud ja kõik räägivad sellest off-campus sarjast. Nii et ma nüüd uuesti tegin endale selle Prime'i subscriptioni, et seda vaadata. Ja oma silm on kuningas, on see siis nii hea või? No Anette täiega reivis sellest, nii et ma usaldan teda ja hakkan siis vaatama. Tere hommikust, käes on pühapäev ja tegelikult on kell juba 12 saamas. Ma olen siin hommikut veetnud koristades ja Instagrami postitust valmis tehes ja käisin pesus, nii et tegelikult ma olen juba päris palju teinud, aga koristamine oli niimoodi, et ma pidin selle võimalikult kiiresti tehtud saama, nii et ma ei hakanud teid sellesse kaasama. Igatahes, täna tulevad mul sugulased külla, nii et ma otsustasin teha rabarberi kooki. Ma teen seda naami retsepti järgi, ma panen selle descriptionisse, loodame, et mul on meeles, kui ei ole, küsige kommentaaris, kindlasti ma vastan. Nii et mul on kõik vajalikud asjad olemas või on juba tund aega tagasi välja võetud, ma loodan, et see on piisavalt nüüd sulanud või toa soojaks läinud, saan hakata toimetama. Kui kodu on korras, koogilõhna täis. Lihtsalt nagu siuke, kui hea värske on olla. Panin mingisugused snäkid, mis mul olid laua peale. Aga ma loodan, et teised toovad ka midagi. Ja siis ma võtsin välja selle Ritualsi limited edition küünla. Sellest Tulbi Amsterdami kollektsioonist. Ja siis on mul rõduks lahti, et mõnusalt oleks värsket õhku. Nii et väga mõnus. Ma mõtlesin, et äkki ma jõuan täna sellega seina panna. Ma panen selle siis siia, aga selleni ma ei ole siiski veel jõudnud. Tegin isale ja tädile täna esimest korda matcha latet, matcha latet ilmselgelt, nii nagu ma tavaliselt teen ja nad ei olnud kumbki matchaga tuttavad või miks ma üldse tegin seda. See sai alguse sellest, et issi rääkis, et Daniel oli saanud kuskilt vist mingi matcha komplekti ees, nad olid seal kodus proovinud ja kõik, mida ta sellest rääkis, ma sain aru, et see kõik oli täiesti valesti tehtud. Nad vist lihtsalt panid selle nagu mingi kuuma vee sisse ja nagu mingi segasid. Ma nüüd, oh my god. See ei saagi olla nagu väga hea experience, siis ma mingi, et tahad proovida nagu päris head asja. Ja siis ma tegin issile ja tädile ja siis issi ütles, et vau, kuule, see on ju hea asi. Ma ei teadnud, et midagi sellist võiks üldse olemas olla. Ma olin mingi, nii et
oli tore jällegi inimeste eludesse, kes ei ole varem matšast midagi peaaegu et kuulnudki või ei tea, mis on hea matša, viia see hea kogemus nendeni. Vot, aga nüüd kõik just lahkusid, kooki väga kiideti, nii et tuli hästi välja, aga no sellega ei saa väga midagi valesti minna, et kui sa need õiged kogused paned asju, siis see tuleb välja. Seda mul muidugi nüüd jäi üle ka oma jagu. Oleks võinud ju tegelikult Issile anda kaasa, et oleks Danielile viinud. Praegu siis mõtlen sellele. No vot, kuulge, aga tegelikult ma siinkohal tõmbangi otsad kokku. Ma on siuke tunne, et seekord ei olnud nagu väga põnev, aga teate, ega iga nädal mu elus nagu super põnev ei olegi. Nii et on nii nagu on. Suur aitäh igal juhul, et sa siia lõpuni vaatasid ja näeme juba järgmises vlogis. Tšau!